Naimbag abigatay aming kakabsat, at datayon iti may kasangapulo ket dua a Domingo iti kadawyan na tiyempo. Iti daytoy na santuan na misa, intay mandanggayan ti panagyaman, the Dr. and Mrs. Louie Buendia, Mr. and Mrs. Roger Langbay and family, Mr. and Mrs. Orlando Barbado and family, ni Erenio Olier, Joseph Olier ti panagkasangayda, pagyaman ni Romnick Tahop, ni Rizaldo Cabo, intay met nga rudi karkararagan, ti kararwada Renaldo Barit, Ganela Acotina, Laura and Feb Buendia, Jesus kani Margarita Oralio, da Pedro Barbado Jr., Brian J.P. Barbado, kani Cirilo Barbado. Nasikaken siya kanya manapanagya agkatag sa tayo agkanta tayo idibig tayo imbakin na yaki ako tayo napuno na lintik iyami na tao at nagkasal tayo
Nati Diyos simula ang teti ayat na bakit sa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo pa'y, ti kararag tayo ti pagyaman, daboy ken minda, kastamot ni Beatrice Barrientos, ken ni Kati Batuon. Kakabsat, kadagiti panubok ti biyag tayo, kadagiti pakariribukan tayo, dagiti pakarigatan tayo. Ti Diyos, di na tayo baybayan, di na tayo panawan. Laglagipan tayo ti agsubli, ken agkamang ken kuana. Iti dahito na santuan a misa, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo, ang magipagdaydayaw ken kuana. Iti napakumbabaan na kem kuna tayo, agkonpisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakagsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay, iso ngagpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mangasikan, Apo mangasikan, Apo mangasikan, mangasikan. Kristo mangasikan, Kristo mangasikan, Kristo mangasikan, mangasikan. Apo mangasikan, Apo mangasikan, Apo mangasikan, mangasikan. When Apo mangasikan, Gloria iti Diyos, iti kalagwan, ito'y kadagiti nagtauan na imbag ti banag nagnakemda, imunan nagdata, itanok data pagruppa bandata daydaya wendaka. Naindaklan nadayag mo, Gloria iti Diyos, iti kalagwan. Apo Diyos, lain
Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika malika, kadagiti basbaso ti lubong, kasya na kami. Sika malika, kadagiti basbaso ti lubong, awaten magdaytoy, araw ni sika si tutugaw, iti makanlawan tiyaman, kasya na kami. Gloria iti Diyos, iti kanatman. Yan tayo siksika, o Apo, Jesu Cristo, dinasantuan. Siksika, di ako siksika, iti kanatman. Iti timpuyok Espiritu Santo, iti gloria di Dios. Amen. Kumararag tayo. Apo ti panaripatom saan na abaybay ang dagiti insaad mo itinalagda a panagayat ken ka. Aramidem ko mga rod takan kanayon nga adda kada kami ti panagbuteng ken panagayat iti nasantuan anagan mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Job. Idi madama ti bagyo, nagsao ti Apo ken ni Job. Siya sino tanangirakep kadagiti ruangan, tapno matingel ti baybay, idi nagpustubak iti uneg ti daga. Siyak tinangabong iti taaw kadagiti ulep, ket kinumutak iti kinasipnget. Insaad ko ti beddeng ti baybay, ket binalunutak dagiti ruangan na. Kinunanay ti baybay, agingga kalaengen ditoy a beddeng, agpatingga ditoy dagiti dadakkel a dalluyon mo. Ti sao ti Apo. Agyaman kayo ti Apo tati ayat na agnanayon. Nagparabor dagiti dadduma kadakwada, ket ijay nagkomersyo da. Nakita da dagiti gapuanan ti Apo, dagiti nakaskas daaw nga aramid iti taaw. Nagbilin ken nagangin iti napigsa, dadakkel a dalluyon iti pinataod na. Inlayon dagiti dalluyon dagiti bapor, ket limnedda iti lansad ti taaw. Imawag da iti Apo ti pakariribukan da, ket inispal na ida iti pakarigatan da. Pinagkalma na ti bagyo, ket nagtalna ti dalluyon. Nagragsak da gapoy ti linak, inturong ida ti Apo iti kayat da pagsangladan. Agyaman da kumangaro iti Apo gapoy ti dagbalbaliw ngayat na, gapu kadagiti nakaskas daaw nga impaay na kadakwada.
Ti may basa na adaw iti may kadua surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Napabaro aminen a bambanag. Iturayan na kami ti ayat ni Kristo, tamabigbig mi anatay ti maysa a tao, nga agpaay iti amin a tao. Kayat nasa wen, nairaman ti amin a tao iti papatay ni Kristo. Wen, natay gapu iti amin a tao, tapno dagiti si bibiyag, dida agbiyagen para kadakwada, nudiket para kenkwana anatay ken napagungar gapu kadakwada. Ngarod, di mi bigbigen ti siya sino man babaen ti pagrukodan ti tao. Uray no bigbigen mi idi ni Kristo, babaen daytoy a pagrukodan, di mi aramiden itan. Maysa a baro a parswa, ti siya sino man a mainaig ken Kristo. Naglabesen dagiti daan a banag, demtingan dagiti baro. Ti sao ti Apo. Amen. Magsuka mo ako, undunggit iyan mo, at akin ka, dagiti sa uwama ka, itetiyang nanayon na iyan. Alleluia, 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 alleluia. Agdaken ka, dagiti sa uwama ka, itetiyag nanayon na biyan. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. May nga aldaw idi sumipngeten kinuna ni Jesus kadagiti adalan na bumallasiw tayo. Pinanawan dangarod dagiti tattao sa dalimugan iti bilog ayan ni Jesus ket imballasiw da. Adda pay sabsabali a bilog a nakikuyog ken kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timmaod dagiti dadakkel a dalluyon anang sabsabwag ti bilog. Iti kasta ngan-nganin mapno ti bilog iti danom. Ngem si pupungan ni Jesus amat maturog ijay kutit ti bilog. Riniing dagiti adalan na. Maestro kinunana, awan aya ti anyaman na ken ka nulumned tayo. Bimangon ni Jesus, ket binilin na ti angin, agsardeng ka, sana kinuna iti dalluyon, agtalna ka. Nagsardeng ti angin, ket nagtalna ti dalluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, apay nga agbuteng kayo. Awan pay kadi ti pammatiyo, ngem kastaunay ti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katatao na daytoy, uray ti angin ken ti dalluyon agtulnog da ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Sino ti awan problema na ditoy? Ngada amin. Apaya mabalim mga agbyag tayo ang problema na. Ne. Damdani kay pumusayan ka do pala problema yo awang ko man ah. Hindi mo na ibusda ko man datakalakay ken ka baka iyon. Tilubong tayo. Napintas ko na tayo ulitin tayo nya. Ngam adulat ta ti panubok na. Habang adda pala normal a panunot mo. Addan tulat ta pakarikutam iti biag. No kayo ayo ang problema yon, agkatakatawa kayo nagpagnapag na kaitan. Adalat ta pakarikutan ti biag. Kuno dadto depende mat no kas ano tayo ti panangawa, kas ano ti panangawat tayo, panangabsorb tayo kadagitoy nga panubok iti biag.
Tano duma adda day umay kumad ti kumbento. Apo, da problema. Anya day nanang agpabunyag kumadji apo. Problema ayat agpabunyag. Kaya umay ka agaplay, ibagam ta umay da agaplay, alaan data kuan nagbunyagan da alaan da kita requirements nalpas bunyag. Wag nga rod apo, kasla nagrigat ka tala umay agi schedule ti pabunyag. Inya ko problema ya dayta. Apo da problema natay ni datang ko. Kinipon pun tayo. Antay mo mabalin nga biyagan. Tadda na kita problema nga adda solution na. Adda na kita problema nga mabalin asulbaran. Ada mo dagiti problema nga awan ti solusyon na. Ada mo dagiti problema nga mabalin nga baybayan tayo latan maagasan to nga is-isuna. Nga depende no kas ano panangawat tayo dayta nga problema iti biyag tayo. Anya dagiti problema nga mabalin a solusyonan. Anya ti mabalin nga problema nga mabalin na solusyonan. Awang pagpabasak problema nga tadayahan samot nya. Nagtrabaho ka ikarigatam problema apo tayo utang ko. King kagbayad nya gamin ti kukuha. Alam di manok ti karubam tayo ilakom ta saka pagbayad nga di manok ko Hindi kayo to badangan. Kaya nya dagiti ti karon na mga tati problema nga tanga nga masolusyonan kanu datarupan. Diyos ko bawanan talawan remedyo nan. Ada dagiti banbandag nga ipagpagarup tayo problema nga actually handamot a problema. Handam nga problema. Anya ko mati problema tayo. Ay nakadado dagiti mapanunot tayo nga problema ngem haang nga problema. Kang runaan na launayan ang akunadan nga 90% of our problems kahan nga hantay nga kukwa. Problema kya po ka po, apaya mamin anong ag first year di mo lag grade 1. Apaya problema as long nga impatulod mo nga agbasa, tinulungan mo nga nagbasa, kinuhan na kayat problemang pahi, biyag ng tumo daytahan. Kano tagdo makailan sa tayo, di bagi tayo, ita nga problema ka ginagpay, so naghantay mo nga biyag day biyag na mo. Inaramid mo di pagrabangam nga mang pabasa. Problema kag dagiti anak ko, apaya, agap apa da, di asawa na. Naglakat na dardaras, ikam tibunang daadwan. Madima nga rod mo. Kano pinasarita mo, nagtal na kayo, nag-ornosin nyo taba, no handa kaya, isukat kaya, hamo pa katurturugan nan. Apo na bartig man dila kay na, jak makaturturog. Sunatam talapayag mo na bang tagpinpin na lapal dalatan. No, dadu mga rod ka di jay, kunada 90% of our problems, not ours. Haan nga tayo nga kukwa, kano dadu ma di panangawat tayo tilubong, nagdakkel, nakadagdagsen. Nga haan nga kasjati depende laeng jay panang receive tayo. Apaya gamin nga da problema ti tao. Apaya nga tagamin nga no kumano pabasulan tayo manda adan kin iba nga nagbasol da nga may na yadayo tayo kin kakaasi da mo mapapabasol. Kana iraman tayo iso din na remove ti irregularities dito yung lubong imperfectionan iso daytan nakabasol lang kunatay manan. Apaya nga ta ang kasladay ti ebanghelyo tayo nagmayat. Kuna niya po Jesus, bumalasyo tayo, naglugandan ti bilog. Di ko nagangin. Dagdaluyo na, nala. Kakaasidan ang aggaw-gaod, amoy aggaod. Siyempre, yung karigatan data, mangalap na gito, ipaspasan tayo. Naiada mo niya po Jesus, ijay kutit. Agur-urok. Kaslakal-kalpas na nga nangal daw ko. Oh, ya po, apay, hindi ka pala madanagan, lumnad tayo. Hops, kunana mo ijay daluyo na ay angin nan hops. Sumardeng ka, uy agtal na ka. Nagsardeng da aminan. Kinagla ka. Kapay niya nga tati bagbaga na dayay. Da kami nga adal anya dayay inggagara ka din ni Apo Jesus nga pinagkas jay. Tasuuten na dagay kakadwa na wano talaga nga nature la nga imay timpakita na di power na. No inggagara na nga inkas jay kung makas pangarigan wano saan. Anya nga min apay nga masapol nga dadaluyon ti biag dagiti solo. Anya nga min ti purpose dagiti problema, dagiti pakasuutan, anya nga min ti purpose da nga apay nga umayda idtoy biag tayo. Kati magkararag tayo ka, apo, dati ko maawan problema ti biag mi. Wrong choice of prayer, wrong kind of prayer aday.
Di mo kasi ti kararagyo. Oh. Ti kararag tayo ka deti kuma. Apo, deti kuma awan problema. Agpakasar ka ka. Apo, deti kuma awan problema dagitoy agasawa. Imposible dayamat tao mga panubok no dadumagin di panubok ti biyagang ibagatay mo nga problema haan. Adala nga dagiti challenges iti biyag tayo daluyon no may ti biyag tayo ngam haan damat ang actually a problema. Napaya niya purpose na gamin dagiti panubok iti biyag tayo. Anya gamin ti purpose na dagiti mangkarit iti biyag tayo. Di na panak ng misa ijay bugbuga dyan ti kampo dagiti 501st Brigade. Ti soldado ta inaguraran da dayjay covered court da nga indonar da gito tuturay tayo. Nagsarsalitag ni Sir Tugik dayta taga Tabuk kanayon nga makinisat toy. Kung kunang istorya nga dayjay bunang ni ading ko iwaag to mo daytay amuyo ti pagimbudok ti kanan ti man amuyo ti imbudo. Kas lakay la budo-budo di yung amon sa imbudo. Dayjay plastic nga rod ka nagkas diyan na ulo na gagagadak tap no iso di pagkwak di pinsa ta lumsot iyan di panganan. Nagtadim lakas la kutsilyo ngam nagtadim apay naggapon na dito kutsilyo ko nakiniading ko ka in order ninik diya police nga ka school kaanakan mi diya kanu tabuk nagtadim nga nagtangken is istorya ken diya army ni Sir Tugik una po ijay nga min kunada dudaduma manual ti panang kadagitay mulye ti 16 wheeler sapay dagiti manual ti panang tineb amoy ti sao nga tineb tineb ko nana iso nga natangken baka dahi tamo ti pagputputid yo ulo idi ko nak ano na po awang kasyayon ko nana di mo ti pagkayo ti gangsa di kayo pagiganan ti gangsa mo ti gangsa kaysa umakauawat tay tonglok lang ko nana nya pangati idi kano unana kanya da pangati tao no na makigubat da di maala da iso ti pagkasjay honor kanya da dayjay. Nung idi ko ano kan dagsakit ko na ni Sir Tugikan, pabasulan da dagijay gangsa, dagijay panga iso nga handan nga aramiden da jayon in kabildan ti museo man. Kaya ay nya na manual kano ti panang tenteneb da tenebenda nga nasayaan. Tapno natibtib ker, uray bulalaw, ay pisangan nating iwat ti Jesmusa da ikan nagtangkan. Nalaga nga waraen na nagtangken nagmayat ko na manual tinabenda nga nasayaat kano daduma dagiti problema wenno panubok ti biag tayo tineb tayo laeng dayay isu ti mangtenteneb kada tayo tapno natibger tayo napigsa tayo naandur tayo sumarakusok iti panubok ti biag tayo kita haem ta ubing no nga nateneb haam nga no dadtalatan nakapupo at dalabasit problema na pinidot mo ay haan di mo ipasabak ti rigat ni biag kita adala uray kas ano ka sirib uray kas ano ka adu kwarta na no agbasa nasubok labas si biag na nag-give upon taapaya haan nga nateneb kano daduma dagiti panubok iti biag tayo dagiti kuna tayo nga ibilbilang tayo nga problema which is actually hamot no daduma isuda ti mangtenteneb kada tayo tapno tumibker di puso tayo. No daduma kay ija kababaraan nga pasete apo oy kapipigsaan na pakultited na kanya tayo habang mapitpit tayo. Iso ano rete daduma ka adagiti kayat tayo nga kayat ni Apo Dios. Nadaduma ka di pagdadaanan tayo nga apo apay nga agsasaro no ti problema. Idi karkarigatak ti agsingpet kuna tayo idi karkarigatak ti umasidegking ka apay nga ado. Kadama ka arubam ita nga gangganjong nga sweetik nga manang iruruman ka api kaslawang problema na. Adama ka arubam nga dete kasla din napay malagip ni Apo Dios di pa umay umasidag nga agkararag apay nga kaslaawan. Kayso nga ron nadaduma ko na tayo apay nga araramidin na datoy kasla dagiti adalan. Apay nga maturog ni Apo Jesus. Dijay laeng nga maturog ka ag problema dan. Mapunnon ti danom DJ bilog da kakaasidan nga agkarakaras if you know karas kakaasidan nga agkarakaras ngam nakaturog
Kaapay nga ta, amuyo ti ko na ni Apo Isus kadakwada, naglaka. Apay nga agbuteng kayo. Apay awampay kada ti pamatiyo. Ibagbagan ni Apo Isus nga uri ti kadadakkelan nga daluyon, He is there at the back. At the jay likodan laeng nga maturog. Riingam laeng. Nadaduma gamin ka, datay mo ti bukod tayo mat nga, no kumano, da pakarikutan, pakarigatan tayo, bukod tayo mat nga, gaod ti usarin tayo. Bukod tayo mat nga pigsa, ti ipagarot tayo, kayang-kaya tayo. Uray na marigregatan tayo nga, agkarkaras ang talundid, di barko tayo, di biyag tayo daduman, di tayo maagkamang dadtalaeng. Dadtalalikudam. Agin ina na laeng kaslamo naglakad yung baga nagapumet ta Dios namin iso namet kunana magka anya ti kabuten niyo. Relax ka laeng at Dios ka garod. Naka-relax ay iso na Dios ngarod kaya na pag sa datayo ngay nga awang gaway na. Apay awang pala pamatiyo kunana. Iso nga naglaka akan niya uno andi ya bayas tayo mat ay bagkan niya na ta Dios kada tayo ngay nga nakapsot. Ngam anya ti sikreto na dayjay riingem dadtalalikudam apo mulumned akon nadda pagdadaanan tayo ko kamayatan nga ibaga nga apo jakayan lumned ti barko ti biag ko nadda ti pakarigatan tayo ket ti umuna ko mga aramiden tayo agkamang kenkuana tano daddo mga rod kasarsarilyon tayo ti lumablaban bukbukudan tayo ti lumablaban agpabasa adok kwarta. Laglagi pa mama. Nariga data. Kastoy di pagbalinan ti pamilya kado kwarta. Baka ngagbalay gideta. Kastoy ti plano kiti biyak ko. Nagro na di plano no daddo makahan na iso ited na. Nagado dagi tay kayat tayo nga apay nga han nga nagbalay gi apaya no daddo maki ibangking na. Anyang mo ti kabuteng na no palubusan na ka. Anya mo ti kay kabuteng na no, anya mo ti kahan na mga kabuteng anya mo ti danger na. Anya mo ti delikado na no palubusan na nga kayang-kayam amin ti lubong, baka tumangsit ka. Baka malipatam isuna. Baka ipagarup mon kukuha mon ti lubongan dayati kwa dagiti ti tendency. Tendency dagiti dadduma ipagarup dan kukuha dan ti lubong. Awang kakabsat na nyama dagiti kuna tayo tay ka sino awang problema na kuna kadamot amin. Ada kanya-kanyang pakarikutan. Depende di panangawat. Kagaputan depende di panangawat no nadagdag sen ti panagri nam hamubuk-bukudan. Hamo nga sarsarilyan dayta, hamo nga us-usaran ta bukod mo nga gaod. Riingam addalat talikudam, addalat di kutit nakarelax garod. Kanya ti bagbaga na maitibiyag tayo. Amin-amin nga ramiden tayo. Apo, iti dayto nga aldaw no dumteng ti daluyon ti biyag. Adda daluyon ti biyag ko no dumteng ti daluyon. Umay ka kadia. Nang mabalbalin, iso di kararag tayo pagsardengem. Ngam no jak kaya, sika ti aggaod. Sika garod ti Diyos. Daya ti naununag a relasyon ken kuana. Kunatay garuden adamo dagitay mangirurumen kada ko maong nga kaaruba kada kakabsat tayo no daduma kada tayo ti apan da irurumen lahan tay nga problema enday jay baka isumot ti imbaon ni Apo Jesus mga daluyon ti biag tayo kapay iso na nagmayat ti biag na kada kaming kahaan baka isumot ti daluyon ti biag nga mensahe nang ented na king ka. Ti karon na kadagitay pay namnamaem nga asideg king ka. Dagitay namnamaem nga kapulapol mo nga mangisakit king ka no daddo maki isuda mo laeng ti mangirurumeng king ka. Tay namnamaem nga pagsanggiram ko mga katugangam. Mapayangan irururumen na ka. Di manugang mo ti ammo makatulong madimot. Ti kaarubam nga namnamaem nga isu ti mga rayat king ka madimot. Apaya nga tangarod, inyay kas tatay nga rod. Baka isumatin patulod na nga daluyon ti biag mo. Baka isumatin patulod na nga mangsubok, mangpitpit, mangteneb king ka tapno tumibker ti biag mo. Tapno masaranget mo amin. Ala kakabsat, numan pa'y kasta, adu alat talaga tayo daduma nga dumteng ti pan nakaupay. Madumteng ti pan nakaupay, inya ti sagot ti Espiritu Santo kada tayo, nam ay bunga na namnama.
Nadumtang ti pa nag-surrender, courage, turod nga manglaban. Magiti daduma ka, mabuteng dan nga manglaban, aglo kay tornilyo dan so dayan, agitudo-tududan. Dadtanin, agkat-katawan to nga, imbes nga tawanan mo ang iyong problema, ore awang problema, agkat-katawan ay gadakis maabak. Di panunot, haan nga kasjay. Addalata ni Apo Jesus, addalata ni Apo Jesus, itilikudan ti barko tayo. Addalata nga agur-uray, riingan tay laeng. Kaya na nga sa awan, iyon unag tay laeng. Kadagiti panubok, diti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, Apo, agdalya sa tak. Nasapol ko ti panarabay mo, aggaod ka. Apo, na marigrigatan hak iti pamilya. Diyak maurnos. Hanga si kati aggaod, ipalubos mo isuna. Apo, napunpunno akon. Nadadagitay napunnon niya. Naururnungan. Hama, baka marigatan ka nga mangkaras. Ibagam nga iso ti mangkaras. Apo karsam, ikatum amin, tapno addamanen pigsa. Kung kakabsat, ng daluyon ti biyag. Ngam no natineb ka, no natibker ka, no naandur ka, gaputa, daytoy ka nayon laeng ti pan nakatineb mo. Idi gundaway nga ag-give up di jay lubong mo, addalaeng ni Apo Jesus kada tayo. Anya nga ti kapintasan nga aramiden Apo, awan laban tayo. Nakapsot tayo. Haantay nga mabukudan. Ngam, adda isuna, kayang-kaya na Diyos nga rod, pinagsardeng na pay. Ditantulakin, nagbatit nga problema mon. Pinagkalma na pay. Ditantulaki sa gabasin nga problema mon, dinalakit kaya nga iwalinan. Ala kakabsat, anya ti bagbagan na dito, talagkin ni Apo Jesus. Anyaman nga daluyon ti biyag tayo, naduma-duma, talagkin ni Apo Jesus. Awatem man tinasanton ako munyon. Nagmayat di panangawat mo. Palubusam nga garaw iti biyag mo. Palubusam nga urnusin na ti biyag mo. Ore no marigrigatang ka, agkaod ka lata, agpatulong ka kinkwana, hanna ka nga baybay, andad talaeng. Hala kakabsat awaten yun ni Apo Jesus nga iso ti manglapod, kadagiti daluyon ti biyag tayo. No marigatan tayo, laglagipon tayo, agkamang tayo. Mamatiak iti maymay sa Diyos, maman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nadda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulo ga naggapo sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao, kastamet anailan sa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umayto manen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarayan na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaeg ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayat. Inti umararaw ken ni Apo Jesus, pinagtalna na ti bagyo. Tapagtalnaen na ti bagyo amang pedped ti biag dagiti apostoles. Si papakumbaba tayo nga agdawat ken kuana iti ama tayo. Pagtalkan tayo iti bagyo iti biag tayo tapno mayadayo tayo iti amin adidigra iti tunggal panggep ko na tayo. Apo ipaay mo kada kami ti kaasim.
Agpaay kini Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo, papadi ken amin nga agtrabaho iti simbaan, tapno kanayon a makapudnuda iti bukasyon da a mangiwaragawag ken mangsaksi ti ebanghelyo. Kumararag tayo. Apoy payo. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti pagilian tayo, tapno kanayon ang maamiris da tinakaayaban da iti saklang ti Diyos, amang tarabay kadagiti napanglaw, ken awanan gaway, ket ipaayda ti kasapulan dagiti tattao. Kumararag tayo. Apoy payo. Agpaay kada tayo tapno sikikirad tay at umakder iti baet dagiti allon ti panagsagaba ken panagrigat ket agbalintay a senyal ti kapya ken namnama dagiti kakabsat tayo. Kumararag tayo. Apoy payo. Agpaay kadagiti daksang gasat a kakabsat tayo, dagiti agsagsagaba ti panakay tugtugod, bisin ken sakit, tamapapigsa ti pamati da babaen ti kinaimbag ti Diyos, ket mataginayon a panagayat da iti Apo. Kumararag tayo. Apoy payo. Agpaay kadagiti napanen iti sabali a biag, tapno ipaay kadakwadan tinaimbag nga Apo, ti ragsak asagsak rapinen dagiti sa santo ijay langit. Kumararag tayo. Apoy payo. Magulimag tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangger. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Diyos nga amami pagranyagam ti init ti kinaimbag mo kadagiti amin at tattaom. Pagtudwan ti pamakawan mo iti tunggal may sa kada kami, tapno iti may sa atimet daydayawin da ka iti itaken iti agnanayon. Amin, wapong nga insagot mo, namay kenrigat, namin ko, umay ku itaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoyak inanumo agato, sapay kumatagtata ikaryan, nga umawat ibagigit daram. Bunga tibanno ken linget mi, idatong mitaltat hanap nuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoyat minanumo adaton, sapay kumatagtaga ikaryan, nga umawat ibagigin daram. Amin, wapong nga insagot mo, nam ay kinrigat, amin ko, umay ko ita
Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Kumararag tayo kakabsat, tapno na tayo ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Nga po, wapin na kumaligit gatong tuloy. Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo daytoy sakripisyo a pagsupapak ken pagdaydayaw mikan ka, dalusan na kam kadi, iti kasta maidaton mikan ka ti makaayayo a panagayat, gapu ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Gusto ko, ma'am. Itagayo dagita puspuso yo. Datang step 8 nga po. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karigit mo din. Pudno na may karigat rumbeng anong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas tauna iti panangayayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo ang makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami. Kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi. Gapo iti kinatudyo na maisublida metlaeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles. Ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, Diyos da iti amin napaswa, Langit ken daganap nuda, iti pagdaydayawan. Hosana iti kangatwa, madaydayaw ti may. Itinagan ti Apo, hosana iti kangatwa. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo, ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted, kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso maiyawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon na tulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananubot, ti sangalubungan. Iti nga rod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi,
ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat may apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katwalwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ami sa dilangit, madaydayang dinagan mo, dumteng kumati pagarian, matungpal kumati nagyam mo, dito'y daga sa dilangit. Item kadakang ti aldaw ito'y ti kanen ni ti paninayong aldaw pakawanen dagiti basbasulmi asmet iti pamakawani kadagiti met nakapaso kadagami pinakamet baybayan manlugo iti suliso eti salatan naka dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kakukom, tituray, ti panakabaling tindaya, agamay lingkod sa mga. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak dated ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko na. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya.
Cordero ti Diyos, amang ikagagiti, basbasul ti lubo, kasiyan na kami. Cordero ti Diyos, amang ikagagiti, basbasul ti lubo, kasiyan na kami. Cordero di Diyos, amang ikatadaidi, basbasun di lubong, idem kadakam Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may kari nga umay kakanyat, namti may salaeng nga sao, mapaimbag toy kararo. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, ikamay karigag serbi, ako sikat ikamang ni. Kas may sabahan, di namili naramit tinaga, kasta tayong nagserbi, tiyapon narupo, darasinan mo. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di kamay karigag serbi, ako sikat ikamang ni. Emday tabangan, duman pa'y naramiti daga, lupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, di banga agpali na pagnos. Ako sikat ibilig ni, ako sikat isilaw ni, di kamay karigag serbi, ako sikat ikamang ni. Kas may sabangan, di namili naramiti daga, kasta tayong agserbi, tiyapon narupo, darasinan mo. Ako sikat
Apo sika, di silaw mi, di kamay karigag serdi. Apo sika, di kamangli. Mamadal Enkapu Tiap kasku Kui ararauku Kita asing Kenayanku Inakita le Kui asuko Umangadal Kentapu Kitiep kasku Tuy arararauku Kita asim Kenayatmu Inakita le Tuy asuko Naruto Diyos sa akin ka Inagawatin do'y adipin mo alam Kakaibigin alain kataramaye Alain kasaranaye Tapno at talay na bukod mulae Naruto Diyos sa akin ka Inagawatin ba'y adipin mo alam Ingkakat ibigin alain kataramaye Alain kasaranaye Tapno ang talay na bukod mulae Kumararag tayo. Apo da kami anapabaro babaan ti panangan mi tinasantuan abagi kandara ni Kristo. Dawatin mi itakaasim, taday ti masansan nga aramiden mi apagserbikan ka, patalgedan na kumati pan nakaisalakan mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken makipag-arikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Maudin ton Domingon Apo. Ya? Yanos tay labas sitan. Ti Apo at dako kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo Diyos. Daw panagyaman tayo kakabsat Yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat Adungal daw tinaglamas kaniya Ngimday tuyi imang te puno araksa